إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхидӀа дӀадуьйцу, иншааллахӀ, АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀ цхьаъ вар, иза вай ма-аллара, уггар коьрта хӀума ду, и ца хилча, ша йолу Ӏамал юхуш йолуш. АллахӀ цхьаъ варца доьзна ду кхидӀа долу, ша долу ахь деш долу дика къобал хилар а. Хьо ялсамане вахар, жоьжахатех кӀелхьарвалар а. ХӀара ша долу дуьне ахь кӀелхьардаьккхина делахь а, хьайн дикаллиций, хьайн хазаллиций, хьайн гӀиллакхций, амма АллахӀ цхьаъ вар дац, и ша долу хӀума доьхна ду хьан. Хьан цхьа а Ӏамал къобал йийр йолуш яц. Эхарт дийнахь хьоьх цецвала цхьа а хир вац, нагахь санна АллахӀ цхьаъ варна тӀедоьгӀна дац ахь дина долу ша долу хӀума. Иза чӀогӀа коьрта ду, иза бух бу. Иза ларбан безаш бу даиман. Иза Ӏалашбан безаш бу даиман. Даиман лардан дезаш дерг и ду. И АллахӀ цхьаъ вар тӀедоьжна ду пайхамаршах тешар а, Ӏалайхимуссалату вассалам, иштта цаьрга деана долу рисалаташ, жайнаш, уьш къобалдар а. Элчане боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ӏалайхиссалату вассалам: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ахь ала ахь, нагахь санна шу АллахӀ везаш далахь, Цуьнах ийман диллина далахь, и къобал веш, и цхьаъ веш далахь шаьш, «فاتبعوني», хьайна тӀехь хӀитта. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ везар, иза везар ца хуьлу, я дуьзна ца хуьлу, я къобал ца хуьлу, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехӀоьттина вацахь. ТӀаккха цо хӀун гойту? АллахӀ цхьаъ варна чудогӀуш ду Цуьнан пайхамар бакъвар, Цуьнан пайхамарах тешар. Иштта кхидӀа тӀаьхьа тӀедогӀуш ду тӀаккха Цуьнга доьссина долу рисалат, аьлча жайна, иза къобалдар, цу жайно бохучу кепара вахар, Ӏар, дуьне а, эхарт а, дика а, вон а. Иштта кхидӀа, аьлча хьанал дина Къуръан чохь дерг ду, хьарам дина Къуръан чохь дерг ду. Цул дехьа ца волу хьо, хьайн лаамашна тӀехь ца хӀутту хьо. Хьарам хӀун ду? Хьан дина? Муха дина? Иза хьайн лаамаш тӀехь а ца хӀуьттуш, мегаш ду, дац а ца бохуш, Къуръан чу хьожур ву хьо, суннат чу хьожур ву хьо. Цу чохь карийнарг мегаш ду хьуна, цу чохь тӀедиллинарг тӀедиллина ду хьуна, цу чохь мегаш доцург мегаш дац хьуна. Цул дехьа ца волу хьо. Цу кепара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехӀоттар, иза дихкина АллахӀ Дала Ша цхьаъ варца къобалдар. Нагахь санна АллахӀ пайхамарна тӀехӀоьттина вацахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гойту Ша цхьаъ вар цу стеган духуш хилар. Жуьгтий а, церан галдаьлларг АллахӀана оьгӀазло шайна хилар бахьанашна цхьа бахьана хӀун ду? Уьш АллахӀах тешаш бу и цхьаъ хилар тӀехь. Амма пайхамар къобал ца вина цара. АллахӀ оьгӀаз вахар царна бахьанашах цхьа бахьана ду, цара пайхамар къобал ца вар. АллахӀ оьгӀаз вахар бахьанашах цхьа бахьана ду бану Исраилина, цара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къобал ца вар. Шайна ваийтина волу пайхамар къобал ца вар. Цундела АллахӀ суна дукха веза, ас Цуьнах ийман дуьллу, ас и цхьаъ ву бахарх, и коьрта ду, амма кхачаме дац. Коьрта ду, амма кхачаме дац. Цо пайхамар къобал веш вацахь. Сийлахь волу АллахӀ Дала цундела боху сурат Бакъара чохь, масала: «ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين». Амма дикалла и хӀун ю, ийман диллина хилар и хӀун ду? Нийса некъа тӀехь хилар и хӀун ду хьуна аьлча, боху Дала. Иза ду ийман диллар шех а, ша цхьаъ ву аьлла, иштта эхартах тешар а, барт хоттур бу аьлла, иштта маликах тешар а, иштта жайнашах тешар а, иштта пайхамаршах тешар а. АллахӀ Дала цу кепара ийман дихкина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дуьххьара дӀадуьйлалучу хенахь хьадисехь ма-дийццара. Ийман и хӀун ду хьуна аьлча, элира-кх цо: АллахӀ цхьаъ вар, маликашах тешар, жайнашах тешар, пайхамаршах тешар, эхартах тешар. Царах цхьаъ дӀадоккхий юкъара, ийман дӀадолуш ду хьан. Аьлчи, и жиммал хуьлуш дац, кӀезиг хуьлуш дац, и доцчу тӀегӀан тӀе долуш ду хьан. Хьоьгахь ца хилар дӀадолуш ду и. Цундела и пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, къобалбарах доьзна ду АллахӀ цхьаъ варах. АллахӀ цхьаъ вар духуш ду, нагахь санна пайхамарш Цуьнан къобал бацахь, цо беш. «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون». Иштта АллахӀ Дала кхечанхьа боху тӀаьхьаллерчу аяташкахь: ийман диллина пайхамара а, шега доссинчух. Иштта ийман диллина болчу наха а. «كل آمن بالله», хӀораммо дуьллу ийман АллахӀах а, «وملائكته», Цуьнан маликашах а, وكتبه, цуьнан жайнашах а, Таврат, Инжил, Забур, Къуръан, ورسله, цуьнан пайхамаршах а, لا نفرق بين أحد من رسله, цхьаллиг цхьаъ царах къаста а ца во. Цу кепара хӀун гойту аьлча, нагахь санна цхьана пайхамарх хьо ца тешаш хуьлий, массо а пайхамарх хьо ца тешна санна хуьлу. Нагахь санна цхьаъ къобал ца вой ахь, башхо яц хьуна царах. Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, я Ильяс пайхамар, Ӏалайхиссалам, я Юнус пайхамар, Ӏалайхиссалам, я Нухь, башхо яц. Муьлхха цхьа пайхамар эцу стага къобал ца вахь, ша верг къобал ца вина санна хуьлуш ву иза. ХӀунда хӀоккхул къобал винехь, хьо хӀоккхул ийман долуш ву аьлла, и маьӀна ца долу цуьнан. Цу кепара массо а пайхамар Дала хӀара пайхамар ву аьлла билгалваьккхина волу, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалваьккхина волу, и къобал ван безаш ву вай. Ша пайхамаршах ийман дилар, Ӏалайхимуссалату вассалам, шина декъе декъалуш ду. Дуьххьарлерниг ийман дилла деза ахьа пайхамаршах АллахӀ Дала шайн цӀерашций бийцина болу. Адам, Нухь, ХӀуд, Салихь, ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, Яъкъуб, Юсуф, Юнус, Муса, ХӀарун, Яхьъя, Закария, иштта кхидӀа а, Ӏалайхимуссалату вассалам. Церан цӀераш яьхна хьан билгалбаьхнарш буй? Царах, эцунах, эцунах аьлла, хӀоранга ийман дуьллу ахь. Аьлча, ас ийман дуьллу хьайн дагахь Адамах а, ас ийман дуьллу Нухь пайхамарах а, ас ийман дуьллу ХӀуд пайхамарах а, ас ийман дуьллу Салихь пайхамарах а, ас ийман дуьллу ИбрахӀим пайхамарах а, Ӏалайхимуссалату вассалам, иштта кхидӀа а. Аьлча, хӀора шен цӀарца хьайн дагахь ийман диллина хила дезаш ду ахьа, ас и къобал во аьлла, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь и вуьйцу аьлла. ШолгӀа дакъа пайхамаршах, Ӏалайхимуссалату вассалам, ийман диллар иза доьзна ду, вуьшта и пайхамарш хилла аьлла. Пайхамарш мел хилла АллахӀ Далла бен хууш дац. ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك. Цхьаболу пайхамарш бу ша хьуна бийцина боху Дала, шен цӀерашций, вай хӀинца ма-аллара. Адам, Нухь, Салихь, ХӀуд, иштта кхидӀа, Ӏалайхимуссалату вассалам. Дала шен цӀерашций бийцина цхьаберш. Амма дукхахберш АллахӀ Дала шайн цӀерашций ца бийцина. ХӀунда Къуръан иза жайна дац, до хилларш, лелларш ша дерриге хьадуьйцуш. ТӀаккха амма Къуръан хӀоккхул цхьа жайна хила Ӏийр дацара. Иза инзаре дукха жайнаш хир дара, нах деш а бевр боцуш. Дуьххьаленга дешчул тӀаьхьа юкъера доьшучу хенахь важа диц а луш. Дийцарш ший дуьйцуш, хилларш, лелларш ший дуьйцуш, иштта жайна дац Къуръан. Цундела Къуръано цхьа меттиг хьаюьйцу, масала, Къуръан чохь стаг а хьавуьйцу, амма и мел ваьхна, цо дӀа лелийна долу ша долу хӀинца вайна хаалуш долу хӀумаш дарий? Вайна вевзаш волу стагах цуьнан ша дерриге хаа лаьа-кх вайна. Мичахь Ӏийна, мел Ӏийна, хӀун лелийна, хӀун аьлла, мел хуу хаза хеташ. Амма Къуръан иштта дац. Къуръано ша долу хӀума охьа ца дуьллу хьуна. Цуьнах лаьцна цуьнан вахар, дахар, и дуккха ду. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. 900 шарахь ваьккхина иза. Цуьнан ша долу дахар хьуна дийца воллахь, Къуръанан чохь, и Къуръан инзаре доккха хила деза. Хьо дешна вер воцуш, 900 шарахь цхьана стеган дахар, тӀаккха цунах бетбелла болу нах, цо аьлларш, цуьнга аьлларш, цо динарш, и бӀешерашкахь стеган цхьана дахар иза эршо ю. Иза дийцина вер вац. Цундела АллахӀ Дала пайхамарш бу боху шен, ша шуна бийца а бийцаза. Вайна церан цӀераш ца хаьа, мичахь хилла а ца хаьа, хьанна баьхкина а ца хаьа уьш. Амма аьлча вай теша АллахӀан кхин пайхамарш хилла аьлла. Иза шолгӀа дакъа дара ийман вай диллара пайхамаршах, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма пайхамарна тӀаьхьавазар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, цунна тӀаьхьа ца ваьзнарг бусалба ца хуьлуш. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Эхарт дийнахь цу стаго шен шина пӀаьрсах кадеттар ду, ша ала а олуш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀоьттина велира ша аьлла. Ма велира ша хьенехана тӀаьхьахӀоьттина аьлла. Минехана тӀаьхьахӀоьттина. Нийса АллахӀан, пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина велира ша, эр ду цо. ХӀунда аьлча цунна тӀаьхьахӀоьттича бен нийсане тӀе волуш воцун дера. Цунна тӀаьхьахӀоьттинча бен нийса жайнин чу волуш ца хилар. ХӀунда аьлча иза Къуръано къобалвеш ву и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела цо шен шина куьйгах кадеттар ду юха-юха, ша-ша цоьстуш, ша тӀаьхьахӀоьттина хила велира пайхамарна бохуш. Цо хӀун гойту аьлча, муьлхха деш долу хӀума, Дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа валлалц хьуна тӀе а Ӏитталуш долу шадолу хӀумаш дуй, эцу пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара до ахь. Бер дуьнен чу дели, Ӏакъикъат дуй ахь, пайхамар гайтинчу кепара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна цӀе туьллу ахьа, пайхамар гайтинчу кепара, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхиа до ахь, цунна мотт Ӏамабо ахь. КхидӀа долу хӀума ша дерриге, цо гайтинчу кепара кхиош до ахьа бер. ТӀаккха, масала, 7 шо кхаьчча бераш дӀасакъастаде боху хьо. Цо аьллачу кепара бераш дӀасакъасто ахь, хӀора ша-ша дуьсуш. И цуьнан неӀ бу ахь хьалаьцна. Эцу кепара юха кхидӀа, йоӀ елахь, иштта кхиайо ахь, кӀант валахь, иштта кхиаво ахь. Аьлча, и ду и элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ хьалацар. Со цунах тешна, ас и къобал вина, кхидӀа хьайна ма-тов лелар дац иза. И лелар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къобал вар боху, иштта пайхамарш къобал бар боху, церан неӀ буй, церан хӀун Ӏалашо яра, цара хӀун лелийна, уьш стен тӀехь баьзна, церан лар тӀехь дӀавоьду, цара баьккхинчу кепара ког боккхуш, цара кховдинчу кепара куьг кховдош, цара динчу кепара къамел деш. Аьлча, и ду иза, цунна тӀехь вазар. «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» аьлла, хьайна ма-тов лелар дац иза. Ас иштта тешалла до Мухьаммад, цуьнан лай а, цуьнан пайхамар хилар аьлла, и дешнаш аьлла, хьайна ма-тов, аьрру а, аьтту а агӀор лелар дац иза. Хьарам-хьанал къаста а ца деш. ТӀаккха хьо пайхамарийн некъа тӀехь вац. Хьо муххале а дуьйцуш цхьаъ волуш, лелош кхидерг хуьлу хьан. ШалгӀо хуьлу ахь еш ерг тӀаккха. Цундела пайхамарна тӀехь вазар иза, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гайтинчу кепара леладар. Массо а жима а, доккха а шадолу хӀума. Ма-аллара, бер дуьнен чу далар, цунна цӀе тиллар, и кхиадар, йоӀ елахь, и иштта кхиаяр, и маре Дала бохучу кепара дӀаялар, кӀант валахь, и кхиавар, Дала бохучу кепара цунна зуда ялаяр, и дӀахӀоттавар, и кхиавар. Цуьнга хӀун Ӏамалур ду хьажа, Ӏеламстаг хила тамехь валахь, Ӏилма Ӏамадойтахь, я кхин цхьа пхьар хила тамехь валахь, и Ӏамадойтахь, я лор хила там балахь, и Ӏамадойтахь, цуьнга хӀун Ӏамалур ду хьаьжжина. Амма и муьлхха хӀума цо хьалаьцна хуьлийла, Делан дуьхьа хуьлуьйтахь. ХӀунда аьлча бусалба динан массо а говзанча ву оьшуш. Бусалбачу нахана лор оьшу, бусалбачу нахана муьлхха пхьар оьшу, бусалбачу нахана муьлхха говзанча оьшу, башхо яц. Цуьнга Ӏамон долуш долу Ӏилма Ӏамадо ахь. Иза Делан дуьхьа юха бусалбачу нахана, бусалба дин умматан пайде хир волуш аьлла. ТӀаккха делла ахь цу беран хьакъ дӀа. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀора Ӏу жоьпалле ву шен Ӏуналлех. Цо боху хӀун гойту? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хӀун гойтуш бу вайна? Шен некъа тӀехь, хьажал, хӀара иштта кхиабе, хӀорш иштта кога хӀиттабе, хӀокхеран хьакъ иштта дӀало, доьзалийн хьакъ дӀадалар хӀун ду? Царна дуьххьара АллахӀ вовзийтар. Цундела ма боху Дала Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай пайхамар, ахь алахь, хьайн хӀусамнаношка а, хьайн йоӀашка а, юханехь ийман дина болчу нехан зударшка а дӀакъовлало. Хьажал, хьайн йоӀашка а боху. Цигахь хӀун гойтуш ду? Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, омра деш, юха цунчухула вайна хьан гойтуш ду, хӀорамма шен хӀусамнана а, юха шен йоӀ а, иштта кхидӀа болу гергара нах а, наной а, йижарий а дӀакъовлийта безаш хилар. И хӀун ду? Иза суннат ду. Аьлча цунна тӀедиллина аят деана. ТӀаккха цунна деш долу омра вайга а ду хьан деш. ТӀаккха вай цуьнан некъ хьалоций, цо диннарг до. Цу кепара и хӀусамнана Ӏамайо вай иштта, йиша Ӏамайо вай иштта, йоӀ Ӏамайо вай иштта, иштта кхидӀа а. Аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчу кепара, и цуьнга долу омраш вайга а ду. Цундела вуьшта и къобал вина бохуш дӀавахчахьана волуш вац иза. Цуьнга ийман диллар, пайхамаре ийман диллар, иза коьрта ду, пайхамарах ца тешаш верг бусалба а вац. И керста. Амма цуьнах тешар хӀун ду? Цо динчу кепара и дар. Цундела ду и кхечанхьа дийна: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي». Ахьа алахь, хьайн ламаз а, айхьа урс хьакхар а хӀуманна, яа. Хьайн дахар а, хьайн валар а. «لله رب العالمين». Ӏаламан Да волчу АллахӀан дуьхьа ду. Цо бохучу кепара. Ткъа и муха гойту вайна? Суннато гойту вайна. Суннато даиманна билгалдоккху Къуръано бохург. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даиманна цо вайна билгалдоккху Къуръанан маьӀнаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тафсир до вайна цу Къуръанан маьӀнашна. Эцу хьадисашка хьан гучудолу вайна Къуръанан маьӀнаш. Кхуьнан маьӀна хӀара ду, хӀокху хьолехь доьссина, хӀокху дашо и боху, хӀокху аято хӀара боху, хӀокху хьарам дина, хӀокху хьанал дина, хӀокхахь иштта, хӀокхахь вуьшта аьлла. Аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маттаца вайна Къуръан схьа а догӀу, юханехь цуьнан маттаца вайна цу хьадогӀуш долу Къуръанан маьӀна хаьа. Цу кепара цуьнах ийман дилла дезаш хилар коьрта ду, ткъа цуьнах ийман диллар цуьнан неӀ хьа а лаьцна, цо гайтинчу кепара цо гайтинарг дӀадахьар, леладар, хала далахь а, атта далахь а, дезахь а, ца дезахь а. طوعا أو كرها. АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. ХӀай ийман диллина болу нах, боху Дала, аша ийман дуьллийла, юха а тешаш хуьлийла шу цуьнан пайхамарах а, аьлча шен пайхамарах а, элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта шен пайхамаре доьссина долчу жайнах а тоьшийла шу, аьлча Къуръанах. Иштта тоьшийла шу цул хьалха доьссина долчу жайнах а, Тавратах, Забурах, Инжилах а. ومن يكفر بالله, ткъа амма мила валахь, боху Дала хӀинца, керстанал деш верг АллахӀаца а, وملائكته, я цуьнан маликашца а, وكتبه, я цуьнан жайнашца а, башхо яц муьлха, масала, цо алахь, Тавратах ца теша ша, я Забурах ца теша ша. وآتينا داود زبورا, ма боху иза Дала Къуръанан чохь. Ша Дауде Забур делира боху, Ӏалайхиссалам. Аьлча хьо теша везаш ву, Дауд-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цу кепара АллахӀ Дала Забур жайна доссийна. Цунах хьо теша везаш ву тӀаккха. Иштта Инжилах теша везаш ву, иза Ӏийсага, Ӏалайхиссалам, доссийна. Тавратах иштта Мусага, Ӏалайхиссалам, доссийна. ورسله, цундела мила валахь керстанал деш верг цу жайнашах а, я пайхамаршах а, واليوم الآخر, я эхарт дийнах а, فقد ضل ضلالا بعيدا, и тилвели ша тилварал гена а долуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала хьан мел даийтина долу хӀуманах а теша везаш ву. Амма Тавратах, Забурах, Инжилах хьо теша везаш хилар хӀун ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь галдаьхна долу жайнаш дарий, царах теша веза бохург дац иза, дуьххьара доьссина долу жайнашах бохург ду. Аьлча дуьххьара Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу Тавратах теша хьо, АллахӀ Дала цуьнга шен куьйга яздина долу Таврат доссийра аьлла. Амма хӀокхара хӀинца Таврат ду бохуш долу лелош дерг дарий, цуьнах теша бохург дац. Цу чохь яздина муьлхха цхьа аят далахь, бакъ ду эр дацахь, я харц ду эр дацахь. ХӀунда аьлча цара дукха хийцина, муьлхарг бакъ ду, муьлхарг харц ду ца хууш ду вай. Цундела вай тӀе а тухур дац, тӀе а дӀа а доккхур дац. Цул совнаха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш деша мага ца дина. Уьш деша мага ца дина. Масала, хӀокхара ду бохуш долу Таврат, Инжил, Забур, уьш деша мегаш дац бусалбачу нахана. ХӀунда аьлча цу тӀехь харцдерг дукха ду, аьлча хийцина. Хийцина. ХӀунда аьлча Таврат, Забур, Инжил, уьш АллахӀ Дала деллера лардан цу бану Исраиле. Уьш ларде аьлла, амма цара лар ца дина иза. Амма Къуръан АллахӀ Дала ларде цхьаьнгге а ца делла, и шена тӀелаьцна цо лардан. Цундела АллахӀ Дала шена тӀелаьцнарг дуьззина кхочушдеш и лардеш ду. ТӀе а ца тухуьйту, тӀе дӀа а ца доккхуьйту. Аьлча вай тешаш дерш жайнаш, дуьххьара доьссина долу Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Таврат, Дауде доьссина долу, Ӏалайхиссалам, Забур, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, доьссина долу Инжил. Амма тӀедиттинарш, тӀера дӀадаьхна долу хӀара жайнаш церан, вай уьш цу чу хьаьжча, бакъ ду я харц ду ца олу, хӀунда аьлча цхьадолу аят АллахӀигара хила йиш йолуш ду иза, я ца хила йиш йолуш ду иза цара хийцина. Вайна муьлхарг бакъ ду, муьлхарг харц ду ца хуу дела, вай Ӏад Ӏа. Деша а ца доьшу вай иза цул совнаха. ТӀаьхьа гуттар а диканиг хир ду, гал ца вала. ХӀунда аьлча вайна Къуръан деана, и вайна кхачаме ду, и вайна тоьаш ду. Вайна тӀедиллина дац важа жайнаш деша. ТӀедиллина ца хилар совнаха деша магош дац уьш. АллахӀ Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير». Ша баккъал ваийтина хьо, кхаъ боккхуш а, ийман диллина болчарна ялсамани хир ю аьлла, «ونذيرا», кхерам а тосуш, ийман ца диллинчарна жоьжахати хир ю аьлла. Цхьаллиг цхьа уммат дӀа а ма ца дахана хьол хьалха, шайна кхерам тосуш цхьаъ виъний бен, аьлча пайхамар. Цо хӀун гойту аьлча, хӀора умматан АллахӀ Дала пайхамар ваийтина, ийман дилла, тоба де, дохко довла аьлла. Ийман диллинарш бу, ца диллинарш бу, ца диллинарш дуккха а бу. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала иштта боху вай кхул хьалха ма-дешара: «ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك». Ша бахкийтар хьол хьалха а пайхамарша, цхьаберш ша хьуна бийцина шайн цӀерашций вай ма-аллара. Цхьаберш ша хьуна ца бийцина хьуна, ца бийцина хьуна боху Дала. «وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله». Я цхьаллиг цхьана пайхамаран дан ма дацара ва хӀара Делегара аят ду аьлла, АллахӀан пурба долуш бен. «فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون». Юха и шен омра хьакъ хьан тӀекхаьчча, ша нийсонца, бакъонца хьукум дийр ду, цигахь тилбелла лелаш берш уьш ша оьшур бу. Эхарт де ду иза. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, хӀора умматан пайхамар веана хилар, дукхахболчара къобалвеш ца хилла хилар шайна веана волу пайхамар. Таханлерчу дийнахь хӀокху умматан веана пайхамар ву, амма дукхахберш хьажал, мел бу бусалба, мел бу керста. Керстанаша алсам хуьлуш бу, алсам бовлуш бу даиман. «وما كان أكثرهم بمؤمنين». Дукхахберш бан ма бацара царах ийман диллина. Цо хӀун гойту аьлча, хӀора уммат дуьйцучу хенахь АллахӀ Дала хьан боху сийлахь волчу ша, дукхахболчара ийман ца диллар. Дукхахболчара ийман ца диллар шайна ваийтина волчу пайхамаршах. Цундела АллахӀ муха боху: «كذبت قوم نوح المرسلين». Харц дира Нухьи къомо, харц бира Нухьи къомо пайхамарш боху Дала. Пайхамарш хӀунда боху аьлча, царна вийнарг цхьаъ бен вац ша. Вай кхул хьалха ма-аллара, дера боху, цхьа пайхамар харц вича, ша верриге харц вина санна лору дера боху тафсирехь Ӏеламнаха. «كذبت عاد المرسلين» боху Дала юха. Ӏад бохуш къам дара, цу Ӏад бохуш къамо харц бира пайхамарш боху Дала. Юха а царна цхьа пайхамар бен ма вацара, юха пайхамарш хӀунда боху, боху Дала. Дера боху, и шайна веана волу пайхамар ХӀуд, Ӏалайхиссалам, харц вара, иза АллахӀ Дала лерира, ша волу пайхамар харц вина санна цара. Амма вийнарг цхьаъ бен вац ша. Иштта «كذبت ثمود المرسلين». Иштта Самуд къомо а харц бира шайна баьхкина болу пайхамарш боху. Амма царна виънарг вацара цхьа пайхамар бен, Салихь, Ӏалайхиссалам. Амма ша болу пайхамарш хӀунда боху, цара харц бира? Дера боху, цхьа пайхамар харц вича, ша болу пайхамарш харц бина санна лору. Цу кепара Бану Исраил, шаьш теша боху цара Нухь пайхамарх, Муса пайхамарх, ХӀарун пайхамарх, амма церан къобал дац. Царна цуьнах мискъал зарратал бала пайда бац. ХӀунда аьлча уьш, масала, ца теша Сулайман пайхамарх, Ӏалайхиссалам. Иштта уьш ца теша Ӏийса пайхамарх, Ӏалайхиссалам. Иштта уьш ца теша вай пайхамарх, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кхин хӀумма ца хилчи, и хӀума бахьана долуш бу уьш керста, цундела цӀаьллиг цӀа ялсамане гӀур бац уьш. Аьлчи, цхьа пайхамар къобал вича тоьуш дац, къобал ван везаш верг АллахӀ Дала мел ваийтина волу пайхамар ву. Иза шадерриге доьзна ду АллахӀ цхьаъ варца. «أشهد أن لا إله إلا الله» аьлча тоьуш дац. «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» ала деза, кхидӀа мел баьхкина болу пайхамарш ша берриге къобал бан беза. Иза АллахӀ цхьаъ варца тавхьид ца доьзна ду. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.